זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר דא דף י"א עמוד ב' אונטן, און די משנה בעצם דארף אונז נעמען נישט צו לאנג, ס'איז א משנה וואס אונז קען מיר שוין פון זבחים, און אונז האבן שוין געלערנט ממש די משנה verbatim אין זבחים, verbatim מיינט ווארט ביי ווארט, די גאנצע מעשה איז די איינציגסטע קליינע שינויים דא איז קמיצה, זריקת הדם, אבער ס'איז די זעלבע rule, דאס איז ווען ווערט א קרבן פיגול. so יעדער ווייסט וואס מיינט פיגול, ס'דא בעצם צוויי מיני פיגול, ס'דא א פיגול וואס הייסט פסול און ס'דא א פיגול וואס איז פיגול. יעצט די פיגול וואס איז א פראבלעם, די גרויסע שווערע פיגול, דאס איז חוץ לזמנו. און וואס מיינט חוץ לזמנו? ווען א מ'האט אינזין לאכול דבר שדרכו לאכול, אדער להקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ לזמנו, איז די הלכה איז אז ס'איז פיגול ויש בו כרת, איינער וואס עסט אין די קרבן איז כרת. און די תנאי אין דעם איז אויב היתר המתיר כמצוותו, דאס מיינט אויב די קרבן איז געווארן processed אן קיין שום אנדערע פסול חוץ פון די פיגול חוץ לזמנו, דעמאלטס איז פיגול ויש בו כרת. אבער אויב חוץ פון די מחשבה חוץ לזמנו איז אויך געווען א אנדערע פראבלעם, צו יענע אנדערע פסול איז א מחשבת חוץ למקומו, צו עס איז א מחשבת שלא לשמה ושלא לשמה פסל'ט, דעמאלטס איז די הלכה אז דאס איז פסול ואין בו כרת. און דאס איז די משנה. so לאמיר זעהן. הקומץ את המנחה. so אויב בשעת די קמיצה האט די כהן אינזין לאכול שיריה בחוץ, צו עסן די שיריים חוץ למקומו, אוי נישט די גאנצע שיריים, אפילו כזית משיריה בחוץ. אדער להקטיר קומצו בחוץ, מקטיר זיין די קומץ בחוץ, אוי כזית מקומצו בחוץ, אוי להקטיר לבונתו בחוץ, צו מקטיר זיין די לבונה בחוץ. און די הלכה איז פסול ואין בו כרת, ווייל דאס הייסט חוץ למקומו, חוץ למקומו איז נישטא קיין כרת. לאכול בשיריה למחר, איז הייסט בשיריה למחר, זאגט די גמ' למחר איז הייסט בשיריה למחר, אוי להקטיר לבונתו למחר, דאס איז חוץ לזמנו, ס'איז למחר, פיגול וחייבין עליו כרת, זה הכלל, כל הקומץ. so וואס זענען די עבודות ביי וואס מ'קען דא שאפן א פיגול פון כרת? כל הקומץ, הנותן בכלי, המוליך, המקטיר. די פיר עבודות. דבר שדרכו לאכול, להקטיר דבר שלהקטיר, דבר שדרכו להקטיר. אויב ס'איז חוץ למקומו פסול ואין בו כרת. חוץ לזמנו פיגול וחייבין עליו כרת. אבער ווען איז דא כרת? ובלבד שיקריב המתיר כמצוותו, כיצד קרב ומתיר כמצוותו? וואס הייסט קרב ומתיר כמצוותו? קמץ בשתיקה. יא, אויב ביי די קמיצה איז נישט געווען קיין פראבלעם. די קמיצה איז בשתיקה, אויף auto pilot. נתן בכלי והוליך והקטיר. בשתיקה מיינט ער האט נישט געזאגט קיין מחשבת פסול. ניין, נישט דא אזאך טראכטן. טראכטן מיינט זאגן. so בשתיקה מיינט אז ער האט גארנישט געזאגט, ער האט גארנישט געטראכט, ס'גייט מיר נישט אן. ער איז אין א auto pilot mode. ווען א כהן טוט אן עבודה אויף auto pilot, די הלכה איז אז ס'איז א תנאי בית דין אז ס'איז לשמה, ס'איז גוט, אלץ טויג. so, ער האט געמאכט קמיצה בשתיקה. so די קמיצה איז גוט, נישטא קיין פסול אין די קמיצה. יעצט האט ער מוליך געווען מיט א מחשבת חוץ לזמנו, אדער ער האט מקטיר געווען מיט א מחשבת חוץ לזמנו, אדער נתן בכלי מיט א מחשבת חוץ לזמנו, דאס וואס ער זאגט. נתן בכלי והוליך מיינט אדער הוליך, אדער הקטיר חוץ לזמנו. וואס וואס איז זיין ער וויל עס פסל'ען? ווי דיין וואס? נאכאמאל. דו פרעגסט א אינטערעסאנטע שאלה. איין מינוט, דו פרעגסט א אינטערעסאנטע שאלה. so דאס איז א גוטע שאלה. אבער ס'איז דא, אויב א כהן טראכט עס איז עס פיגול. ס'איז דא א קאנצעפט פון פיגול. פיגול מיינט אויב א כהן יעצט די תורה איז זייער careful אז יעדע אז יעדע קרבן דארף מען ברענגען אין די ריכטיגע פלאץ אין די ריכטיגע צייט, און נישט נאר בפועל דארף מען עס עסן אין די ריכטיגע צייט און ברענגען אין די ריכטיגע פלאץ, נאר אפילו טראכטן איז אויך א פראבלעם, טראכטן מיינט זאגן, יא? so אפילו ווען א כהן זאגט אז איך גיי דאס עסן ווען איך טאר נישט, דאס איז א פראבלעם, איז דו פרעגסט פארוואס זאל א כהן אזוי טון? גוטע שאלה, איך ווייס נישט. אבער די מציאות איז אזוי איז די הלכה, און אויב אזוי איז די הלכה דארפן אונז אויסגעפינען וואס די structure פון די הלכה איז, מיר נעמען אפילו אסאך מאל איז אונז אינטערעסאנט צו וויסן וואס די motivation פון דער כהן איז, טאקע כאילו וואס איז wrong מיט דיך פארוואס פארוואס טוסטו דאס, פארוואס קענסטו נישט, ח א גוטע שאלה, אבער די שאלה איז א שאלה דו דארפסט פרעגן פאר דער כהן. יא, וואס אסאך מאל זאכן וואס מ'גייט נישט, ביסט גערעכט. so לאמיר זאגן דער כהן זאגט היינט האבן מיר שוין געברענגט אזויפיל מנחות, דאס וועלן מיר עסן מארגן. אדער מארגן וועט קומען מיין ברודער א כהן, ער קומט פון דארט, ער וועט הנאה האבן פון דער קרבן, איך וועל אוועקלייגן א שטיקל פון אים. right? ס'ווענדט זיך. דבר שדרכו לאכול, און א מנחה איז א כהן, ווייל נאר די כהנים עסן א מנחה. אבער אבער אין א קרבן איז דא זאכן וואס איז דא אכילת כהנים, איז דא זאכן וואס די בעלים עסן. און יעדע זאך האט א deadline. און any time דו טראכסט עפעס נאך די deadline איז א מחשבת פיגול. אבער ביסט גערעכט, יא עס קען זיין מיין ברודער איז א כהן ער קומט פון out of town און ער האט אן אהנונג פון דעם, אדער עס קען זיין דער קרבן תודה קען מען עסן ליום ולילה עד חצות, מארגן קומט מיין שוואגער און ער דאס מחיה קומען צו די סעודה. right אזעלכע מיני זאכן, איך ווייס נישט, טראכט, insert your משוגעת here. על כל פנים, נישט here here, יעצט האלט עס צו זיך אבער נאכדעם. איז ווי זעמער דא? כיצד קרב ומתיר כמצוותו? קמץ בשתיקה נתן בכלי והולך והקטיר חוץ לזמנו, או שקמץ חוץ לזמנו, נתן בכלי והולך והקטיר בשתיקה, או שקמץ ונתן בכלי והולך והקטיר חוץ לזמנו. כאילו, קמץ ונתן בכלי בשתיקה, קמץ ונתן בכלי והולך אלעס בשתיקה, והקטיר, אה ניין, אדער קמץ ונתן בכלי והולך והקטיר אלע וואס זענען חוץ לזמנו, זה שקרב ומתיר כמצוותו. so קרב ומתיר כמצוותו מיינט אז ס'איז נאר דא א מחשבת חוץ לזמנו ביי אדער איינע פון די עבודות און אלע אנדערע עבודות איז בשתיקה, אדער ביי אלע פיר עבודות איז ביי אלע וואס זיי consistently די זעלבע מחשבת חוץ לזמנו. דאס איז קרב ומתיר כמצוותו, דאס מיינט אז ס'איז נישט דא קיין אנדערע מחשבת פסול אין די קרבן חוץ פון די מחשבת חוץ לזמנו, דאס איז קרב ומתיר כמצוותו, און איינער וואס עסט די שיריים פון דעם איז כרת, ער עסט פיגול. okay. כיצד לא קרב ומתיר כמצוותו, קמץ חוץ למקומו, אה, קמיצה געווען חוץ למקומו. נתן בכלי והולך והקטיר חוץ לזמנו. או שקמץ חוץ לזמנו נתן בכלי והולך והקטיר חוץ למקומו. או שקמץ נתן בכלי והולך והקטיר אלע זיין חוץ למקומו. זה שלא קרב ומתיר כמצוותו. okay. so, מ'דארף ארויסנעמען די זה שלא קרב ומתיר כמצוותו, מיר האבן נאכנישט געענדיגט. אדער, א מנחת חוטא און מנחת קנאות, וואס זיי, איז געשטאנען אין די ערשטע משנה, אז ביי זיי איז פסל'ט שלא לשמה. שקמצן שלא לשמה, נתן בכלי והולך והקטיר חוץ לזמנו, או שקמץ חוץ לזמנו נתן בכלי והולך והקטיר שלא לשמה, או שקמץ ונתן בכלי והולך והקטיר אלע פון זיי שלא לשמה, זה שלא קרב ומתיר כמצוותו. אוי. פיין. איז פשט איז אז דא אין די לעצטע פאר פעלער האט מען introduced חוץ מחשבת חוץ לזמנו האט מען אויך introduced א אנדערע פסול, צו די אנדערע פסול איז חוץ למקומו, צו די אנדערע פסול איז ביי א מנחת חוטא ומנחת קנאות שלא לשמה, and put that into the mix, האסטו דא א complete, האסטו דא צוויי פסולים, האסט חוץ לזמנו, האסט חוץ למקומו אדער שלא לשמה, און ממילא איז דאס נישטא קיין פיגול. עס ווערט נישט פיגול, עס ווערט פסול, עס ווערט נישט קיין פיגול. okay. לאכול כזית בחוץ, כזית למחר. so, וואס איז אויב ביי איינע ביי די קמיצה? so, ביז יעצט האט מען גערעדט ווען אין איין עבודה האט ער א מחשבת חוץ למקומו, אין די next ע עבודה האט ער א מחשבת חוץ לזמנו. so וואס איז די הלכה ביי אזא מנחה, ארי? שלא קרב ומתיר כמצוותו. ס'איז נישט כשר, ס'איז פסול, אבער פיגול איז עס אויכעט נישט. וואס איז אויב ביי איין עבודה גופא האט ער צוויי מחשבות? ביי די ביי די קמיצה טראכט ער לאכול כזית בחוץ און כזית למחר. אדער כזית למחר און כזית בחוץ. אדער חצי זית בחוץ חצי זית למחר. חצי זית למחר חצי זית בחוץ. איז אלע מיט זיי פסול לוויין מקורות. נישט, אין אנדערע ווערטער וואס די משנה דא לייגט צו איז, אז ווען איך זאג אז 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 שלא קרב ומתיר כמצוותו, מיינט נישט נאר ווען ס'איז דא צוויי מחשבות ביי צוויי אנדערע עבודות, אפילו ביי איין עבודה גופא ווען דו האסט צוויי מחשבות, איז אויכעט הייסט עס לא קרב ומתיר כמצוותו. פארוואס דארף מען דאס זאגן? ווייל רבי יהודה דינגט זיך. רבי יהודה זאגט, אמר רבי יהודה זה הכלל. אין מחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום, פיגול וחיובן עליו כרת. אין מחשבת המקום קדמה למחשבת הזמן, פסול ואין בו כרת, וחכמים אומרים זה וזה פסול ואין בו כרת. וואס רבי יהודה זאגט איז, מ'מוז שרייבן focus פאר א האלבע מינוט, וואס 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 רבי יהודה זאגט איז אזוי, דער כהן האט געמאכט קמיצה, דער כהן האט געמאכט קמיצה, און די ערשטע מחשבה וואס ער האט געהאט איז חוץ לזמנו. יעצט, בשעת די עבודה, בשעת די קמיצה, האט ער נאך א מחשבה, פון חוץ למקומו. זאגט רבי יהודה אויב די ערשטע מחשבה איז געווען חוץ לזמנו, איז די קמיצה איז געשען מיט א מעשה פיגול פון חוץ לזמנו. יעצט אז נאכדעם אויף די זעלבע עבודה האסטו געהאט א מחשבת חוץ למקומו, די צווייטע עבודה האט נישט האט נישט געקענסעלט די ערשטע, די צווייטע פסיל, ווען ס'איז צוויי אנדערע עבודות, איז דעמאלטס האט ער געטון די עבודה מיט די מחשבת פסיל, און די עבודה מיט די מחשבת פסיל, ממילא איז לא קרב ומתק מצוותו. אבער אויב אין די זעלבע עבודה האט ער געהאט א מחשבת פיגול, איז יעצט אז ער האט א מחשבת פסיל, איז די מחשבת פסיל גייט נישט מוציא זיין פון די מחשבת פיגול. אויב ס'איז ערשט געווען א מחשבת פסיל און נאכדעם א מחשבת פיגול, איז דער קרבן נישט קען שוין נישט זיין קיין פיגול. פארוואס? ווייל ער איז געווארן פסול פאר ער איז געווארן פיגול. אבער אויב ער איז געווארן פיגול און אין די זעלבע עבודה ווילסטו אים פסל'ען, איז די מחשבת פסיל גייט נישט קענסלען די מחשבת פיגול. די חכמים האלטן אז אזוי פסול ביי מקורות. אבער לויט רבי יהודה איז רבי יהודה. בואי. לדברי הוא אומר, סאו אונז האמיר געזען א מחלוקת, צו ס'איז געווען נעכטן צו צוויי טעג צוריק, אונז האמיר געזען א מחלוקת, שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, סאו אונז האמיר געזען א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה איז כולי עלמא מודה אז שיריים נישט שיריים, אז א מנחה חסירה איז פסול. וואס מיינט א מנחה חסרה? אז ס'פעלט, לאמיר זאגן מ'דארף ברענגען א עשרון פון מעהל, איז דא ווייניגער ווי א עשרון, איז דא ווייניגער ווי א עשרון בשעת קמיצה, איז דאס איז נישט קיין מנחה, אזוי ווי א בעל מום, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין מנחה. יעצט, ס'איז דא א עשרון בשעת קמיצה, אבער ביי קמיצה להקטרה איז נישט דא קיין קמיצה, איז נישט דא קיין עשרון. וואס די הלכה? מיר זענען מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. ריש לקיש זאגט ברענג פון דערהיים. I'm sorry, דאס איז געווען פאר קמיצה. איז, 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 I'm sorry. איז, איז, וואס איז די הלכה? ריש לקיש זאגט אז ס'איז פסול, מ'טאר נישט מקטיר זיין די קומץ, ס'איז אזוי ווי א בעל מום. רבי יוחנן זאגט מ'קען יא מקטיר זיין די קומץ אבער מ'עסט נישט די שיריים. געדענקסט, געדענקסט די הלכה? אז מ'איז עס מקטיר, אבער די שיריים עסט מען נישט. אזוי ווי די לחם הפנים שבת די בזיכין, אז אויב ס'איז, יא, פיין. וואס? אויב ס'איז נפרסה פאר פאר ניין נאכדעם נאכדעם ס'איז נפרסה נאכדעם אבער פאר די פאר די הקטרת הבזיכין און די הלכה איז אז מ'זאל מקטיר זיין די בזיכין אבער מ'טאר נישט עסן די לחם הפנים. נעקסט. פיין. איצטער פרעגט די גמרא אזא שאלה. סאו דאס איז די הלכה, דאס איז רבי יוחנן. סאו די הלכה איז אז אויב די מנחה איז חסר בין קמיצה להקטרה. וואס די הלכה איז מ'איז מקטיר די קומץ. אבער די הלכה איז אויך אז מ'קען נישט עסן די שיריים. וויל די גמרא וויסן, ווען דער כהן איז מקטיר די קומץ על מנת לאכול שיריה anything, קען עס ווערן פיגול? הייסט דאס א דבר שדרכו לאכול? כ'דארף דא איינעם זאל דא זיין אין די zone. הייסט דאס דבר שדרכו לאכול? איז בעצם איז דבר שדרכו לאכול, אבער אין די מנחה טאר מען נישט נישט עסן. און ממילא קען די מנחה בכלל ווערן פיגול אדער נישט? איבעיא להו לדברי האומר שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, מקטיר קומץ אליין. אזוי איז די הלכה מקטיר קומץ אליין. וקיימא לן. אונז האמיר אויך געלערנט דעושה שיריים אסורים באכילה. מהו דתיהני ליה הקטרה למוקמינהו בפיגול ולפקינהו מידי מעילה. צוויי זאכן וויל איך וויסן. קען עס ווערן פיגול? און אויכעט ווען איך בין מקטיר די קומץ. יעצט יעדע מנחה מיט דעם וואס איך בין מקטיר די קומץ איז איז מען מוציא די שיריים פון מעילה, יא so ווען איך האב א מנחה וואס ווערט קדוש, איז יעצט איז מען מועל בהקדש, אויב איינער עסט עס ווערט ער מועל בהקדש ביז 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 די קמיצה, איינמאל ס'דא א קמיצה ווערט די שיריים מותר פאר די כהנים, איז דעמאלטס איז קיינער שוין נישט מועל בהקדש, אזוי ארבעט יעדע מנחה. יעצט, די מנחה וואס די שיריים גייט קיינמאל נישט ווערן מותר צו עסן, ווען אבער אבער מען דארף מען דארף מקריב זיין די די קומץ, די קומץ איז אבער נישט מתיר די שיריים. יעצט, טוט אויף די הקטרת קומץ גענוג אז די שיריים ווערט אויס מעילה אדער נישט? דאס איז די בוי. לדברי האומר שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה מקטיר קומץ אליין וקיימא לן. דעושה שיריים אסורים באכילה, מהו דתיהני ליה הקטרה, A. למוקמינהו בפיגול, B. ולפקינהו מידי מעילה. אמר רב הונא, איז אזוי, אפילו לרבי עקיבא, ס'איז דא מחלוקת רבי עקיבא און רבי אליעזר, אויף א ענדליכע שאלה, אין מסכת מעילה, ס'איז דא א קרבן וואס איז יוצא, דאס מיינט ער איז ארויס פון די עזרה, און די יעצט שפריצט מען די בלוט, איז יעצט מען טאר נישט עסן די קרבן, איז דא מחלוקת רבי עקיבא און רבי אלעזר, לאמיר זען, צו זריקה מועלת ליוצא, דאס מיינט אז מען גייט שוין נישט מועל זיין ווייל מען האט געשפריצט די בלוט, אפילו מען האט געשפריצט די בלוט אויף פלייש. וואס מען טאר נישט עסן, אבער די פלייש וואס מען טאר נישט עסן האט די זריקה אויפגעטוען. וואס די זריקה אויפגעטון? אז מ'גייט שוין נישט מוחל זיין. לאמיר זען. אמר רב הונא אפילו לרבי עקיבא דאמר זריקה מועלת ליוצא, אז מ'גייט שוין נישט מוחל זיין ביי הקדש און די פלייש וואס יוצא אפילו מ'טאר עס נישט עסן, האט די זריקה עס אויפגעטון ווייל די זריקה איז די מתיר. הני מילי יוצא דאיתיה בעיניה פסול מחמת דבר אחר. פשט איז אזוי, די שטיקל פלייש, יעדע פלייש פון יעדע קרבן ווערט גייט ארויס פון די status פון מעילה דורך זריקה. יעצט זאגט רבי עקיבא אז אפילו די שטיקל פלייש טאר מען נישט עסן, אבער די שטיקל פלייש בעצם ער איז גוט, נאר די פראבלעם איז אז ער איז exposed געווארן צו ער איז פסול געווארן וועגן אן external factor, איז ארויסגעגאנגען אינדערויסן. so ווען ער איז ארויסגעגאנגען אינדערויסן, איך קוק אן די פסול וואס איז דא געשען אין די שטיקל פלייש, נישט נישט internal צו די שטיקל פלייש, נאר די אינדרויסנדיגע לופט, ווי רש"י זאגט, האט אים האט אים גע'פסל'ט. זאגט רבי עקיבא, okay, fine, טארסט אים טאקע נישט עסן, אבער די זריקה קען אויפטון גענוג אז ער וועט אים ארויסנעמען מיט דיין מעילה, ווייל די שטיקל פלייש איז נישט עקסטער פראבלעמאטיש. מה שאין כן די מנחה, וואס די פראבלעם דא אין די מנחה איז נישט ווייל אינדערויסנדיגע factor, די פראבלעם דא אין די מנחה אז די מנחה אליין, ער פון וועם ער רעדט, ער איז נישט, ער איז א בעל מום, right? ער פעלט, ער האט נישט קיין שיעור. פארוואס טאר מען נישט עסן די מנחה? מען טאר נישט עסן די מנחה ווייל ער האט נישט קיין שיעור. אויב ווייל ער איז חסר בין קמיצה להקטרה, איז היות זאגט רב הונא אז אפילו רבי עקיבא וואס זאגט אז די דם, זריקת הדם איז מתיר בשר יוצא, אז ס'איז מוציא מידי מעילה, דאס איז ווייל די בשר אליין איז גוט, די לופט פון ירושלים וואס ער איז וואס ער איז געווארן exposed צו ער איז די פראבלעם, אבער די מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה ער אליין איז נישט קיין שיעור, און ממילא וועט רבי עקיבא מודה זיין דא אז די קמיצה טוט נישט אויף און און נישט מוציא מידי פיגול, און מיט די, I'm sorry, נישט מוציא מידי מעילה, און ממילא וועט ער נישט קענען ווערן פיגול אויך נישט. אמר רב הונא אפילו רבי עקיבא מזריק מות לא יוצא הני מילי יוצא דאיתיה בעיניה פסול מחמת דבר אחר אבל חסרון דפסוליה דגופיה לא מהני ליה הקטרה. אמר ליה רבא, פונקט פארקערט, אדרבה, אפילו לרבי אליעזר דאמר אין זריקה מועלת ליוצא, הני מילי יוצא דליתיה בפנים. דאס איז יוצא ווייל יוצא איז ארויסגעגאנגען, finished, ער איז ארויס אין די גאס, יעדער ווייסט די גאס פסל'ט אלעס. אבל חסרון דאיתיה בפנים, ער איז געבליבן אינעווענדיג די גאנצע צייט, מהני ליה הקטרה. okay. אמר רבא. מנא אמינא לה. וויאזוי ווייס איך אז א מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה טוט אויף אז ס'קען ווערן פיגול? אז די הלכה איז אזוי. ווייל ער גייט ברענגען א ברייתא וואס זאגט אזוי, יא, איז מוזט דאך האבן א שיטה וואס זאגט אזוי. און רבא זאגט אז בין לרבי עקיבא בין לרבי אליעזר לכולי עלמא איז א מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה גייט די קמיצה אויפטון מתיר צו זיין פון מעילה און אויכעט צו עס מאכן eligible פאר פיגול. פארוואס? ווייל קוק אריין אין די משנה. הקומץ את המנחה לאכול שיריה בחוץ. או כזית שיריה בחוץ. so די מנחה זאגט, די משנה זאגט אז ער מאכט קמיצה צו עסן די גאנצע מנחה בחוץ, אדער אפילו נישט די גאנצע מנחה אפילו נאר א כזית. ותני רבי חייא, רבי חייא ווען ער האט פארגעלערנט די משנה אין די ברייתא, האט רבי חייא געזאגט די זעלבע הלכה, ער האט אויסגעלאזט א detail. ער האט געזאגט הקומץ את המנחה ולא תנא או כזית. מאי טעמא לא תנא או כזית? איז וואס באדערט אים? פארוואס זאגט ער נישט או כזית? so די גאנצע משנה דא וואס שטייט לאכול רבי חייא לערנט אונז די גאנצע משנה און יעדע מאל שטייט או כזית נעמט ער עס ארויס. פארוואס? איך וועל דיר זאגן פארוואס. ווייסט פארוואס? לאו כגון שחסרו שיריים וקמו ליה כזית. וכיוון דמתני כלי מלך בהקטרה לא מתני ליה כזית, אשיריים הקמיצה נמי לאכול שיריים לאכול לא תנא או כזית. וקתני סיפא, פיגול וחייבין עליו כרת, אלמא מהני ליה הקטרה. הער אויף איז ריין, מ'דארף אביסל האלטן קאפ פאר דעם, ס'איז אביסל אביסל heavy. זאגט עס אזוי. דו ביסט confused? איז אביסל heavy גמרא. איז אביסל heavy גמרא. איז ס'ארבעט אזוי. ער דארף דאך א סיבה. יא, מ'מעקט נישט אויס סתם או כזית פאר גארנישט. על כרחך. רעדט רבי חייא אין א case ווען ס'איז נאר דא דא א כזית left. יעצט מ'קען נישט רעדן פון א קומץ, so לאמיר פאר א second לאזן א קומץ אין די זייט, לאמיר רעדן פון נתן בכלי. Okay? So פארוואס וויל איך רעדן פון נתן בכלי? ווייל נתן בכלי רעדט מען שוין נאכן קמיצה. איך וויל דווקא רעדן נאכן קמיצה. So לאמיר רעדן א מינוט פון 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 נתן בכלי. נתן בכלי לאכול שיריה למחר. So אין די משנה שטייט לאכול שיריה למחר או לאכול כזית. רבי חייא זאגט נישט די ווערטער או כזית. זאגט רבא דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז נאר דא דא א כזית. ס'איז חסרו שיריים בין קמיצה להקטרה. און דו ווייסט וואס איז יעצט געבליבן אין די שיריים? די גאנצע שיריים יעצט איז נאר א כזית. און ממילא איך האב נישט קיין סיבה פון זאגן לאכול שיריים או כזית. וואס היינו הך. און ממילא איז איז אזוי. איז אויב נתן בכלי והלך והקטיר. לאכול שיריה equals נאר כזית equals א מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה, קומט אויס אז דא האסטו א קוים א מנחה וואס איז חסרה בין קמיצה להקטרה. וויאזוי ווייס איך אז די מנחה פון נתן בכלי והלך והקטיר איז חסרה בין קמיצה להקטרה? ווייל איך זאג נישט או כזית, ווייל ס'איז נאר דא דא א כזית. און ממילא האסטו דא א case וואו די משנה וואס איז ground zero פאר פיגול, א ברייתא, די רב חיא'ס משנה דא וואו דאס איז פיגול, וואס איז די הלכה אז ס'איז דא פיגול? קומט אויסעט אז איך האב א רב חייא וואס זאגט אז א מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה איז פיגול וחייבין עליו כרת. יעצט ס'דא איין technical problem מיט דעם, אז רב חייא לאזט אויס א קומץ אויכעט. או כזית. יעצט ביי די בשעת'ן קמיצה מוז זיין אז ס'איז געווען דא א גאנצע יתרון, ווייל אויב נישט איז א מנחה שחסרה בקמיצה, א מנחה וואס איז חסרה בקמיצה איז garbage. איז וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז איידער וואס אין די אנדערע דריי cases איז רעדט מען נישט קיין כזית, איז אין די אנהייב רעדט מען שוין אויך נישט קיין כזית. אבער די אמת איז אוודאי בשעת די קומץ מוז זיין ס'איז געווען דארט מער ווי א כזית. יא, דאס איז פשוט. So דאס איז אביסל די confusing part. אבער על כל פנים, אבער די נתן בכלי והלך והקטיר, וואס דארט שטייט נישט, again, לאמיר איבערחזר'ן רבא'ס ראיה. רבא זאגט אז מיט דעם וואס רבי חייא האט האט אויסגעלאזט consistently די ווערטער או כזית, איז ווייל אין אין רבי חיא'ס case איז נאר דא דא א כזית, די גאנצע שיריים איז א כזית, און פון א יתרון ביז א כזית איז חסרה מנחה בין קמיצה להקטרה, און מיט דעם אלעם שטייט עס ווערט פיגול, קומט אויס אז מ'האט אז אז דאס הייסט, again לאמיר צוריק גיין צו אונזער original איבעיא, אז אפילו די מנחה טאר מען נישט עסן על פי הלכה אבער ס'הייסט נאך אלץ א דבר שדרכו לאכול. און וועגן דעם ווערט עס פיגול, און וועגן דעם טוט אויף די קמיצה עס מוציא זיין מידי מעילה, דאס איז רבא'ס ראיה. אמר ליה אביי, לא, דו מוזט נישט מאכן אזא אוקימתא אין אין רב חייא, איך האב אן alternative מהלך אין רב חייא. וואס איז דער מהלך? פארוואס זאגט נישט רב, פארוואס זאגט ער נישט די ווערטער או כזית? הא מני רב לעזער היא, דתנן, הקומץ והלבונה והמ, דאס האט מען געזען אין סוף זבחים די משנה. הקומץ והלבונה והקטורת ומנחת כהנים ומנחת כהן משיח ומנחת נסכים, שהקריב מאחת מהן כזית בחוץ. חייב. יא מ'רעדט דארט פון העלאה בחוץ. so איז חייב, רבי אליעזר פוטר עד שיקריב את כולה. רבי אליעזר האלט אז ס'איז נישט גענוג א כזית. ווען מ'רעדט פון א א פסול דארף דארף עס זיין די גאנצע זאך. און כיוון דבהקטרת קמיצה לא לא מתני ליה או כזית, מקומצו בחוץ, בשיריים נמי לא מתני ליה כזית. so היות להקטיר כזית בחוץ. לויט רבי אליעזר איז נישט קיין פסול, פארוואס להקטיר בכזית איז נישט קיין פיגול, פארוואס נישט? ווייל אפילו ווען ווען ער וואלט עס ווען געטון בפועל וואלט ער נישט געווען חייב, ווייל לויט רבי אליעזר איז מען נאר חייב ווען מען איז מקטיר אויף די גאנצע, again וואס איז די מחלוקת רבי אליעזר אין זבחים? די שאלה אין זבחים איז אז מען רעדט דארט פון העלאה בחוץ, מען טאר נישט, לא תעלה בכל מקום אשר תראה, ס'דא א לאו פון העלאה בחוץ, יעצט איז דא מחלוקת דארט, ווען איך האב דא א קומץ וואס מען דארף מעלה זיין בפנים, און איך בין עס מעלה בחוץ, איך בין איז לויט רבי אליעזר, איז לויט די חכמים אויב דו ביסט מעלה א כזית דערפון בחוץ ביסטו חייב כרת, לויט רבי אליעזר ביסטו נישט חייב כרת נאר אויב דו האסט מעלה געווען די גאנצע קומץ, און ממילא די מחשבה ארבעט צוזאמען מיט די מעשה, so מיין מחשבה איז פיגול יעצט אז איך גיי מקטיר זיין די קומץ בחוץ, לויט די חכמים ביסטו חייב אפילו אויף א כזית, ווייל אויב דו וואלסט בפועל געברענגט א כזית, מעלה געווען א כזית וואלסטו געווען חייב, אבער לויט רבי אליעזר וואס דו ביסט נאר חייב אויב דו ביסט מעלה די גאנצע קומץ, ווערט עס נישט פיגול ווילאנג דו האסט א מחשבה מעלה זיין די גאנצע קומץ. ממילא קען די ברייתא פון רבי חייא גיין אליבא דרבי אליעזר, וועגן דעם זאגט ער נישט אוי להקטיר כזית. יעצט אויב פון יענע פאל איז דא כזית, איז דעמאלטס אין גאנצע רעדט מען שוין נישט פון כזית אין די גאנצע מעשה. כיוון דהקטרת קמיצה לא מתני ליה כזית, מקומצו בחוץ, בשיריים נמי לא מתני ליה כזית. זאגט אים צוריק רבינ'ען פאר אביי'נען, אי רב אלעזר, האי להקטיר קומצא? פארוואס איז דאס מוגבל צו להקטיר? להקטיר קומט צו אילו ואינוסי מיבעי ליה. ס'איז נישט גענוג. לויט ר' אליעזר, אפילו ער האט אינזין מקטיר צו זיין די קומץ, וואלט ער נאכאלץ נישט געווען חייב אפילו די גאנצע קומץ. פארוואס? ווייל, again, וואס איז ר' אליעזר'ס שיטה הקדושה? אז אז מ'איז נאר חייב ווען דו ברענגסט די גאנצע package, די גאנצע מטה. א האלבע מטה ביסטו נישט חייב ווען דו ביסט מעלה. יעצט א קומץ איז נישט די גאנצע מטה, דו דארפסט קומץ מיט לבונה. איז וועגן דעם איז זאגט ער אים צו דתנן, הקומץ והלבונה שהקריב את האחד מהם בחוץ חייב רבי אליעזר פוטר עד שיקטיר בשניהם. איז אויב אזוי זאגט אים רבא דו מוזט זאגן ווי מיך, ווייל לויט דיך איז איז האסטו גארנישט געהאלפן אז דו האסט נאר געזאגט להקטיר די קומץ, ווייל דו דארפסט די קומץ מיט די לבונה. און מיט דעם, אין אנדערע ווערטער, מיט דעם אז מען רעדט דא פון די קומץ אן די לבונה, איז עס נישט רבי אליעזר, נאר אויב עס איז נישט רבי אליעזר פארוואס האט רבי חייא אויסגעלאזט די כזית? על כרחך ווי איך האב געזאגט. זאגט אים ניין, זאגט אים אביי צוריק לא נצרך אלא לקומץ דמנחת חוטא, וואס דארט איז נישט דא קיין לבונה. זאגט אים ואיך פלטנא להשמינן קומץ דמנחת חוטא? מען רעדט עפעס דיר? זאגט ער אין. וכי כי אתא רב דימי אמר רבי אלעזר קומץ דמנחת חוטא ורבי אלעזר היא. פיין, אמר אביי קומט איז אביי איז covered. ער האט אוועקגענומען רבא'ס ראיה, רבא האט שוין נישט קיין ראיה אז די צו זיין הלכה אז קומץ שחסרה אז מנחת שחסרה מקמיצין להקטרה איז ווערט פיגול און ס'מוציא מידי מעילה. רבא האט שוין נישט קיין ראיה ווייל אביי האט אן alternative מהלך פארוואס ס'שטייט דא נישט כזית ווייל ס'גייט לויט רבי אליעזר ווייל מנחת חוטא וואס דארט איז נישטא קיין לבונה וואס דארט דארף מקטיר זיין די גאנצע קומץ וועגן דעם שטייט נישט כזית. הדר אמר רבא לאו מילתא היא דאמרי ס'איז נישט קיין ראיה וואס איך האב געזאגט. דתניא, קודש קדשים הוא שאם נפרסה אחת מהם חלותיה כולן פסולות. הא יצאת, הני, דאיכא גואי כשרות. אז אז ס'שטייט ביי ביי די לחם הפנים אז אויב נפרע אחת מהם זענען אלע פסול, יא? דאס הייסט אז ס'איז חסרו, אז אויב ס'איז חסרו ווערן אלע פסול, די לחם הפנים, אויב איינער פון זיי זעהט דאס, הא יצאת, אבער וואס איז אויב איינס איז ארויסגעגאנגען? אויב ס'איז ארויסגעגאנגען ווערט נישט אלע פסול, איז הני דאיכא גואי די וואס זענען געבליבן אינעווייניג זענען כשרות. מאן שמעת ליה דאמר זריקה מועילת ליוצא, רבי עקיבא, וקאמר נפרסה לא. זאגט רבא, איך האב געוואלט זאגן אז אפילו לויט רבי עקיבא וואס זאגט אז די זריקת הדם איז מועיל, wow, שוין כמעט אכט אזייגער. יא, רבא זאגט אז רבי עקיבא וועט מודה זיין אז ביי א מנחה איז עס כשר. I'm sorry. רבי עקיבא וועט מודה זיין, יא, פשוט רבי עקיבא וועט מודה זיין ביי מנחה איז כשר. ער האט געוואלט זאגן אפילו רבי אליעזר איז מודה. אבער דא זאגט ער אז ס'איז נישט אמת. איך זע אז רבי עקיבא, אפילו רבי עקיבא וואס איז מתיר ביי דם, דא וועט ער נישט האלטן אזוי. פארוואס? ווייל ביי מנחה חסרה, ביי די לחם הפנים זאגט ער אז אויב ס'איז חסרה איז א פראבלעם, און ס'טוט נישט אויף די די דאס, און ביי יוצא וועט ער זאגן אז יא. רבי עקיבא וקאמר נפרסה לא. אמר ליה, כאילו און דו קענסט מדייק זיין פון דעם אז ביי ביי יוצא נישט, אז ביי יוצא איז נישט זיין קיין פראבלעם. אמר ליה אביי מי קתני הא יצאת, דילמא הא נטמאת הנך כשרות. מאי טעמא דמרצת ציץ אבל יצאת לא. ורבי אליעזר היא דאמר אין זריקה מועילת ליוצא. ובדין הוא דאיבעי ליה למיתני נמי יצאת. והאי דקתני נפרסה הא קא משמע לן, אפילו נפרסה דאיתא בפנים לא מהני ליה אקטורי, אבל רבי עקיבא דאמר זריקה מועילת ליוצא אבל לחסרון נמי מהני ליה אקטורי. איך באקום לחץ פון די עולם וואס דא אנגעקומען געבט מיך בייזע בליק. אה okay, so לאמיר לאמיר דא גיין שטאט. וואס? איין מינוט, לאמיר דא גיין זייער שטאט. רבא, רבא ציט צוריק. ווייל רבא זאגט אז איך האב דא א רבי עקיבא, וואס דער גרויסער רבי עקיבא וואס ער זאגט אז ס'איז אז ס'העלפט דם די דם ביי יוצא. ביי לחם הפנים אבער זאגט ער אז חסרון איז א פראבלעם. יא, so חסרון איז א פראבלעם. און יוצא איז נישט זיין קיין פראבלעם, יא יוצא איז זיין כשר, זעה איך דא אז אפילו אז לויט רבי עקיבא, רבי עקיבא איז consistent אז יוצא איז גוט, און און חסרון ארבעט נישט אפילו לרבי עקיבא, קומט אויס אז אין די case אז קומץ אז מנחת שחסרה מקמיצין להקטרה, האב איך נישט אויף וועם אנצולאנען, ווייל אפילו רבי עקיבא וועט זאגן אז די קומץ וועט נישט ארבעטן פאר דעם. זאגט אים אביי צוריק, not so, דו מוזט נישט, דו מוזט נישט צוריק ציען פון די שיטה הקדושה, קענסט ווייטער גיין מיט דיין מהלך, ווייל דו מוזט נישט מדייק זיין אז חסרון versus יוצא, קען זיין לעולם. יוצא זיין כשר. און טמא, און טמא, ניין I'm sorry, אז יוצא, קענסט מדייק זיין, לאז אפ, אז מ'רעדט נישט פון יוצא בכלל. אז די contrast דא איז חסרון versus טמא. אז ביי חסרון איז עס א פראבלעם, איז עס פסול, אבער נטמא, דעמאלטס איז עס כשר. וואס איז מיט יוצא? כ'ווייס נישט. ניין, אבער יוצא טאקע זיין יוצא. ניין, וואס וויל ער אויספירן? אבל יוצא איז לא רבי אליעזר. אויב איז איין מינוט, אויב אזוי. איין מינוט, אויב אזוי וואס גייט אים אן? אה, ס'ארבעט אזוי. פשט אזוי. אויב דו וואלסט מדייק געווען אז דווקא חסרון איז א פראבלעם אבער יוצא איז נישט קיין פראבלעם, קומט אויס אז דו האסט א שיטת רבי עקיבא, ווייל ווער האלט אז אז יוצא איז נישט קיין פראבלעם? רבי עקיבא. קומט אויס אז רבי עקיבא אליין זאגט אז חסרון איז א פראבלעם און יוצא איז נישט קיין פראבלעם. זאגט אים, זאגט אים אביי ניין. לעולם, אונז זאגן מיר אזוי, חסרון איז א פראבלעם, טומאה איז נישט קיין פראבלעם וואס דא א ריצי ציץ. וואס איז מיט יוצא? יוצא איז אויך א פראבלעם באט דאס גייט ווי רבי אליעזר. האסטו נישט קיין רבי עקיבא וואס איז מחלק און זאגט אז יוצא איז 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 נישט קיין פראבלעם און חסרון איז יא א פראבלעם. האסט נישט אזא זאך. לעולם קענסטו גיין שלאפן זאגן אז רבי עקיבא האלט אז גארנישט איז נישט קיין פראבלעם. און וואס איז די משנה וואס זאגט די ברייתא וואס זאגט אז יא פראבלעם? דאס גייט ווי רבי אליעזר. און דאס ווייסט מען שוין פון לאנג אז רבי אליעזר האלט אז ס'איז א פראבלעם. פיין. דארף מען דא ענדיגן אונזער מנין איז אנגעקומען. בשלום האט survive ט די בלאט. Wow beautiful. Okay.